Poilano lamsogani channel ani channel nai tongnai joto takhuktai buhuk chongno poilan norokno belai hambai tai ani channel o norok tabuk bo puila khongkai norok ani channel o subscribe khlaidi norok oro kwbangma srangmung mannai tei nai mannai tok bahaikhe mini malmata bahaikhe nini wak tok pun bo phona bwswk rwi income khlai tong bwswk loss jai tong omo hai khlai kwbangma farmni visit khlaima rokbo norok nai mannai omo hai khlai broiler tok no bahaikhe rwi aijiwi man obo norok nai mannai bebak nai tongnani bagwi ang nongthani koyo ani channel ni bumung kha Tiprasa Jaiti. Fighting ke bayap song tini nailainai ani tok farm nok busuk lok tai busuk war tai bobo haike tangjak norok nang tini phunuknai tamani bagui hingkai obo video swnamjak tini swnamjak chini takhok Alex Deborma blog swnai tongo kaisa bo request khlaikhe bini request ni je khlaimani abo ang tini o video no khlaikha tamani bagui hingkhe ang norok no ani video sajak tongo norok ano jekono swngnamo songkha comment khlai songdi nongni comment no ang reply datino khlainani bagui chaitongnai hinui sajak aboni bagui chini takhok Alex Deborma blogs bono belai hambai bo request khlaikha ani toknok farm phunuk dihnai aboni bagui ang toknok farm ani toknok farm no phunuknai bwswklok bo bahaikhe tangkha omo harok ang norok tini phunukgano nor toknok tangna hingkai puk theke poshingla naisingui ma tangnai puk poshingla sujakhai faidingke chwng ani toknok lokmani swrang salaikranai ani toknok lokmani hingkai 25 muk hino mane yak bai swnamjak yak bai 25 hat hunta mane 25 muk 1 muk 2 muk sui 25 muk logo lokmani hingkai warmani hingkai jotoi 8 muk ba 8 hat warmani jotoi 8 hat hingkai lokmani hingkai 25 hat hingkai tabuk nailainai chwng tolar bwtwi rekha tolani hingkai nukhana norok oro it bai rijak it omo haikhe rekha tolao obo it tisamani hingkai 11 inchi chukmani 11 inchi khe tisakha tamoni bagui 11 inchi khe tisa 11 inchi khe tisamani karon tongo bayapsong jate bisingo tongnai je tok bo oxygen mana nango tai bisingo je tongmani amino acid tai carbon dioxide carbon monoxide abo phataro nongkhorui thana nango aboni bagui o bisingni gas nongkhorui thana nango tai bisingo phatarni oxygen nobar hamna nango aboni bagui 11 inchi ni bisi kujukhai tangdi norok 15 inchi baksa 16 inchi rok tango norok nukna kwbang half wall rok khaiui amo tui jagao hingkai tok bolia tok torimania borok oxygen kaham khe maya tai bisingni je hamya nobar bo nongkhorui maya hingkhe borok kwbangma boni sago bemar romnai tai kwbangma borok torthani lokthani o borok torimaya logui maya wngnai jodi abo hai nokrogo half wall nokrogo tonina hingkai norok paikeri wholesale khlainai rok se abo amtwui tonio jemon tabuk buini farm ni tukha 1 quintal kaisa tok pai tukha hingkai bini farm o direct fainani amtwui rok hingkai tonimano salsa salnai rokni bagui borok to phatarni tui fainani buini farm ni oroni tini sariko tubunai khana phungori rok habaini amtwui hingkai a half wall logo tonifano tubu chwng rwnai rok hingkai je farm khlainai rok hingkai abo hayaswk kuchuk rogo rowui chugya aboni bagui ang norokno saka tola hingkai 11 inchi khai tangdi tai tolani simi no it nukhana omo hai khlaiui jotoi mo chukmani hingkai 11 inchi jotoi chukmani 11 inchi muchung narakdi tai it oro rekha it 3 inchi khlai bayapsong tai ang lepalia sudo 3 inchi khlai rekha tai kinar bo lepajak tamni aswk lepai tongnai bo aswk important ni aborok rang puisa aswk aro swbai labh kwrwi haifano o sakao hingkai norok milik khai rijak nukhana bayapsong obo hingkai milik khai maro tamni bagui hingkai net berana nango net hingkai soman khai berawui khana nangmula palabai aboni bagui oro khai milik ma khlaio mane plus
dalai maro ta dalai ruwai finishing ma khayo dalai ruwai finishing ma khlayo amtita jate net saman khlai asugui khaimanan bagai angka ani toknok lokmani te warmani tai chokmani tai bo bahaikhe 3 busuk it busuk enji kherkha amo saimangkha tai it bai tango amo saimangkha tabuk saimanjan hengkhe bai song net obo hai খুব বাজারে পাইনা মানথগো নরক অর নেট নুখনা অম হাই নেট বাজারে পাইনা মানথগো যে কোনো বাজারে মানথংনাই কিসে বাজার কত রগ হংকাই টক নক তাংনানি বাগে নেট বেলে কাহাম थांगाय 3000 नि बिसिक थांगोनो कायसा नेट नरक पायै अम हाइके मारनाय हंकाय ताय आनि अनक सुगमानि हंकाय आंनर सावनो 10 फुट नक सुगमानि 10 फुट नक सुगमानि 10 फुट ताय बिसिङाव हंकाय 12 फुट गायो आनि मत तीर नकबुला हंकाय आबन बागै बिसिङाव हंकाय 12 फुट गायो अमो हाइ खलायै आनि नक तांजाक ताय साकाव हंकाय नुखना नर आनि मो बासाइबा वा बाय खलायै तिनवै वा बाय खलायै तांजाक अमो हाइ खलायै गोबांमा बेलाय नायनानि मत ताय स्रोंनानि मत ताय बायब संगानि अबो बुफां किसा सावार न तलाव तामनि हंकाय आनि मो जाते अ सावार तंग बागैनो आनि नक आनि जे तक नक अब किसा थान्दारै दङ आटेल गन बागै आन टक रक तंगमा जरा फानो टेम्पारेचार कन्ट्रोल खायनानि बागै सुजुग दङ गाहाय होनबो नरक तगनो गानाव बुफां कतर नाय जाट्टा कायदि आबो जुदि कलायै तगनो बायखांखाय निनि लस ओंनाय अमो हाइता अंखाय आं आबोन बागैनो नरक नुखना नर कुवाइ रक कायजाक आमतै हाइ रक हंखाय कायमानो कुवाइ रक जेमन थालिक रक हंखाय कयफल बुफां काहाय रक अमो हाइ बुफां हेलें जिनिस नरक नाय कायदि हंखाय बायब सं तिनि नरक नानि फार्म हाउस फुनुका ताय लक मानि फुनुका अमो हाइ खलायनो नरक आनि चैनल नायतंनि तेबो काहाम नायमानानि बागै आनि चैनल न सब्सक्राइब खालाय ताय सपोर्ट खालायतंनि आं नरकनि भिडिअ नंनि बागै आं भिडिअ तेबो काहाम तुबै तंनाय तेबो फनकनाय आं नरक आनि फार्म रग तेबो कताल फार्म तांजोगै दङ हाइफोन पाइमियाख आरो रग बरनाय आं आरो रग टक टुफोर रग ताय टक रमानि रग आं नरक नाफोर तेबो फनकानो अटोमेटिक दिंकार फिडिं खायमा रग आं गोबां मतेबो भिडिअ खालायनाय नरक सपोर्ट खालायतंनि ताय सब्सक्राइब खालायदि शेयार खालायदि सिनि तिप्रासा रग हाइना तंया बय एक्सट्रा इनकाम खायमान थानिव अमो चोबा जाकथुं भिडिअनि बिसिंतै नरक स्रमंथुं अमो हाइ खलायै नंथानि आं याफारै नरक हामबाय रब तिनि बागै आसा नंसितों जतन हामबाय।